Tanemmirt, ḥuddu ḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, a leḥbab, azul. Azul d ameqqran, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Azul fell-awen, ttsellimeɣ akk ɣef Farid, dɣa atan Farid atan yid-neɣ. Walaɣ Kamal, dɣa atan yid-neɣ. Walaɣ Mhenna, Tegzirt, ḥuddu ḥunnu fell-ak. Walaɣ Lyas, lwaliya n Felden, azul i wat Uqbu, akken ma llan. Taninna, azul a taqbaylit, azul d aḥmayan, azul ay atmaten, Imiya Jérusalem, ad ttsellimeɣ ɣef ṣṣḥab Buɣni diɣen. Farid Cellali, iḍelli yessawel-iyi-d, yessefreḥ-iyi-d, yeɛṭi ṣṣeḥḥa i Farid. Azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Aṭas n leḥwayeǧ i yeḍran, i iḍerrun, i nettwali ɣef annect-agi, justement, ɣef teqbaylit, ɣef tferciḍt-agi, akken i qqaren nekni. Aṭas i iḍerrun, aṭas i yettmeslayen, aṭas i yettḥawalen kra n lecɣal. Nekni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk d yiwen, xas ḥesbet iman-nwen, vous êtes en sécurité avec moi. Nekkini d yiwen n lḥiḍ deg Iqbayliyen. Mačči d apilier, d lḥiḍ. Parce que nekkini ttqerriɛeɣ-ten. Amezwaru, Amir DZ. Amir DZ i yessawalen pour les minettes, les filles kabyles. Ẓram amek s Messenger. Xedmem-tt akk, nxeddem-itt akk. Ah, allô, ça va, sidi, sken-iyi-d udem-im, sken-iyi-d iman-im, ay temliḥeḍ ara, ur m-ɛǧibeɣ ara, sidi, sken-iyi-d akka ciṭuḥ n wagi, sken-iyi-d aqejjar-im, sken-iyi-d. Alors, Amir DZ-agi d yiwen iprofitin, justement, i la situation-agi, il a pris des photos des femmes kabyles, des filles kabyles. Donc, tiḥdayin, a tiqbayliyin, ɛassemt iman-nkent, qqaren-ak taqbaylit, ma tetbeɛ aɛrab, ur tt-itteṣṣer ara. Ur tt-itteṣṣer ara. Aɛrab jamais ad kem-iṣṣer. Aqbayli ar teqbaylit, ihedder aṭas. Ihedder aṭas. Mais sserriya-inem ur tt-iḥekk ara. Aqbayli, ma tessneḍ aqbayli, taqbaylit, d ṣṣeḥ ihedder, surtout quand il s'agit d'un jeune, il parle. Ad ɛerfeɣ yid-s. Ula wid ur nettamen ara. 50 ad t-amnen, 50 ur t-ttamnen ara. Mais aɛrab, ad t-amnen akk waɛraben. Ur yettṣer ara. Ad t-amnen akk waɛraben. Donc, serked iman-im, a taqbaylit. Serked iman-im, a taqbaylit. Aql-aɣ deg yir lḥala. Ḥaca-k mi mazal d ajgu. Ma yella yerka swadda ujgu-inem, bqa ɛla xir a taqbaylit. Wagi, juste un passage kan ɣef cciṭan-agi, k-semmiɣ cciṭan, parce que pour moi, il vaut pas la peine akk ad ihder lɛebd fell-as. Kunwi diɣen, justement, ittabaɛen cciṭan-agi, ur ẓriɣ ara acu lmux i tesɛam. Kunwi ttdifundin cciṭan am wagi, neɣ ad tmetleḍ axxam n wejḍar ar ucaṭu, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ttemcabin ara. Ad tmetleḍ adaynin ar lmusée, ur ttemcabin ara. Ad tmetleḍ uccen ar iḥiqel, ur ttemcabin ara. Ha? Ad tmetleḍ, ur ẓriɣ ara yeɛni amek ara wen-d-iniɣ. Sincèrement, ur ilaq ara ad tettabaɛem yir lɛibad. Ilaq ara ad tettabaɛem lɛibad, xas gma-k d aqbayli. Ça veut pas dire ma yerbeḥ ad k-yerkeḍ. C'est vrai, zik akka. Mi tura ǧeɛleɣ nuki. C'est vrai, depuis 1939, wway gar-aneɣ, nettemyenɣa. Nettemyenɣa. Mais atan ass-agi, depuis, ad d-nini, depuis 80, wway gar-aneɣ quand même, ur nettemyenɣa ara. Ad txeẓẓreḍ depuis 1949. Déjà, xeẓẓer kan 62. Asmi tefra 62, 54, 62, acḥal n Uqbayli yenɣan Aqbayli? Am Ferḥat Ɛebbas, am Mayeḍ, am Ceɛbani, am Mihin, am Xiḍer, am wa ineqwa. Newweḍ-d ar yiwet teswiɛt anda nettemyeɛqal akka ciṭuḥ gar-aneɣ, alufan ad ngardi justement ccɣel-agi. Alufan ad nemyeɛqal d aytmaten, ggran-d kra n lecɣal. Lɛebd ilaq ad iẓer iman-is d acu-t. Addem-d lemri, a ddin n Ṛebbi, addem-d lemri, muqel iman-ik. Ma d aɛrab, ruḥ Allah yessahel a sidi. Akken qqaren waɛraben, ma d aqbayli, ad k-iḥudd uḥanu fell-ak, tanemmirt-ik, qqim yid-neɣ. Wali iman-ik. Wali iman-ik d acu-k. Yeshel, c'est très facile. Ur ttxezzir ara akk l'histoire, les ancêtres, win. Wali iman-ik ma tesɛiḍ idammen n uqbayli. Tu défends les Kabyles, tu défends tes frères. Weltma-k. Ad teqqneḍ allen-ik, parce que yefka-yas-d 20 000 upulis, pour moi mačči d aqbayli keččini. Weltma-k truḥ ar ccix lǧameɛ ad s-d-ixdem rruqya, tu fermes les yeux, pour moi mačči d aqbayli keččini. Ur tesɛiḍ ara akk idammen n uqbayli akk. Nɛawen déjà llan ccɣel les feux tricolores, llan tlata sortes idammen. Llan rouge, d aqbayli, illa orange, ur yeẓri ara, illa vert, ɛedda f yiman-ik. Vert, meḥsub, tu peux passer quand tu veux. Ccɣel i Belɛebbas, i Sɛida, ma wid yessnen akk wid iruḥen ar Belɛebbas, Sɛida, arkul, il y a des villages, akka un village n Lleft, par exemple, ad tafeḍ. Ad tafeḍ tawwurt maisonnette, ad tafeḍ tawwurt, kcem ɣef yiman-ik. Donc, ay atmaten, alufan ad nemyeḥmalet axir. Ad nemseɛqalet wway gar-aneɣ. Ur yettabaɛet ara nekkini a sidi. Ur yettabaɛet ara nekk a sidi, nekk d amɣar, c'est bon. Yekfa lfilm-iw. Mazal-iyi aviraj, ɛeddan iḍarren-iw. Ruḥ ad s-tebɛem Ɛmiruc. Ruḥ ad s-tebɛem Belḥemmuc Malek. Ruḥ ad s-tebɛem Yeḥya Geṭṭaf. Ruḥ ad s-tebɛem akk wigi, ad d-takim ciṭuḥ. Aṭas i ixeddmen i live. Aḥuddu aḥunu fell-as. Aṭas i ixeddmen i live, aḥuddu aḥunu fell-as. Ad tebɛem, ad twalim belli c'est des gens i wen-yebɣan ayen ilhan, d lɛibad ara yettazzalen, ay semḥen wid ur d-udireɣ ara, deg wigi ixeddmen i live, ruḥ ad s-tebɛem Lbaz Idurar, ruḥ ad s-tebɛem Agawa, Masensen. Wigi akk a wen-d-sfehmen, a wen-d-llin allen, yernu ur ḥwaǧen ara ad ten-txellṣem. Ur ḥwaǧen ara akk le titre, ttnadin ara le titre. Win ay yettnadin ad yawi le titre deg uɛrur n uqbayli, a winna, a winna, ḥṣu-k-id belli yesɛa lfayda deg-k, wamma ur d-yettqerrib ara ɣur-k. Yerna, ɣas nettaɣ-itent, neggumma ad necfu. Ilaq ad d-nemmekti ciṭuḥ, neɣ tura atan yella Google, ay atmaten. Ruḥet ad twalim d acu xedmen waɛraben i yemma-twen-nwen. Ma ak-d-iniɣ yemma-k, neɣ yemma, neɣ weltma, kif kif. Ruḥ ad twalim d acu xedmen waɛerbuben i twaculin-nneɣ, nekkni s Leqbayel. Ruḥ ad twalim anda teddun iɛerbuben di tmurt-nneɣ, acu xeddmen. Ḥaca tixeṣṣarin. Ruḥ ad twalim la Kabylie, rran-aɣ-tt d la poubelle. Armi d lconfinement-agi i d-nban ciṭuḥ d lɛibad. Atan netturganizi, aql-aɣ ngerrez ciṭuḥ. Ciṭuḥ, ah! Parce que nekkni ifassen d ilmawen. Ur nesɛi ara, nesɛa kan aqerru, nesɛa lmux, nessexdam. Ur nesɛi ara les clashs. Nous, on a les clashs. Yerna ils ont rien fait pour l'Algérie. S les clashs, s leslaḥ, s les chars. Ǧeɛleɣ ma tesɛuḍ les chars, leslaḥ, les clashs, les Simonov, les 91-44, les RPG-7, les grenades, les mines anti-chars, les mines anti-personnel. Ǧeɛleɣ ma teččareḍ akk Ǧbel Fiwan, akken i s-qqaren di Wehran, Di Marsa Lekbir, ǧeɛma teččareḍ akk lɣiran-nni d annect-agi, ǧeɛleɣ ad tdifundiḍ tamurt. Ziɛet wigi, leslaḥ ččuren, ad s-d-iterwin tamurt. Ṣafi, wwim-d leslaḥ bac ad s-d-iterwim. Ur d-tewwim ara leslaḥ bac ad s-difundim, bac ad tqeɛdem tamurt. Ay nekkni ur nesɛi ara leslaḥ, yerna aql-aɣ nettqeɛɛid tamurt. Tura aytmaten atan yewweḍ-d unebdu. Tura kumasin ad ɣ-sserɣayen tizemrin, ad ɣ-sserɣayen ayen i nesɛa. Vigilance, vigilance, vigilance. Yerna ilaq tura ad yili uɛekkaz ay aytmaten. Ad nebdut s uɛekkaz. Ad nebdut s uɛekkaz. Xaṭer win ur nesɛi ara isebbaḍen iẓuɣer arkasen. Tura kumasin ur nesɛi ara les kalach, ad nẓuɣer iɛewzen. Tura kumasin s uɛekkaz. Win ara teṭṭfem d aberrani, d aɛerbub, di taddart xas rẓet-tt. Felqet Rebbi n yemma-s. U wigi d-yettanvitin akk imeddukal-nsen ar tlawin, ar les jeunes filles, kunemti diɣen takit, ilaq ad tenneḥcamemt ciṭuḥ. Ad tesɛumt nnif, ad tesɛumt tirrugza, xaṭer ad tessexṣaremt iman n imawlan-nkent. Ad tessexṣaremt, semma tettakemt, justement, semma tettakemt lebɣi i yiɛerbuben, semmal vous êtes en train de détruire la dignité de vos frères, de vos parents, de vos ancêtres. Semmal vous acceptez le sourire d'un gendarme neɣ d'un policier arabe, aql-i nniɣ-akent-id, ad tettakemt afus, ad tettakemt amrar, bac ad cudden wegmam, bac ad qqnen yemma-m, bac ad qqnen baba-m. Kunemti, ṣṣremt iman-nkent. Ma d aqbayli, ur heddret ara ɣef teqcict ma yedda yid-s uqbayli, ad d-inna Rebbi-nwen. Ǧǧet-tt! Tixret i d-inna Rebbi, ur ttemɛassat ara wway-gar-awen. Ruḥ ad tɛassem iɛerbuben. Ma twalam taqcict tedda d waɛrab, ddut fell-as. Ma twalam taqcict tedda d uqbayli, axet-as-d leḥlawat, xelṣet-as restaurant, xelṣet-as aṭaksi. Nekkni d le contraire. Mi twalam taqcict d upulis, ad teddarayem tabarda am uɣyul isetten i tbarda-s. Ad teddu d upulis, ad teddu d upulis, ruḥ ad d-isli, a mmi-s lɛar. Mecki d aqbayli, ad teddu d uqbayli, attan, attan, attan akk d uqbayli, ad teddu d Ḥmed Aberkan, attan, attan teḍra-k Ḥmed, inɛa ddin Rebbi-nwen ma kunwi d lɛibad. A ccmayet. Amek tebɣiḍ ad k-tetbeɛ teqbaylit akka? Mi twalam aqcic, luk d teqcict taqbaylit, d iqbayliyen, ɛasset fell-asen. Mačči ad ten-tɛassam acu xeddmen. Ɛasset fell-asen. Défendez-les. Soyez leur défense. Mi twalam taqcict d waɛrab, a dinna, ɛasset-ten. U ma yella wamek ad teṭṭabasim taqcict-nni, ṭabasit-tt. Neɣ scetkit ar imawlan-is. Parce que tesɛiḍ ara lderwa ad tt-tuciḍ, tesɛa imawlan, d nutni ara tt-id-yerren ar ubrid. Ma d aqbayli i twalam, tixret i n-ɛeddin Rebbi-nwen. Acḥal i d-isawalen, atan flan ileḥḥu d teqcict, ahan flan, i umbeɛd? Ad ig Rebbi yezweǧ, axi d aqbayli, nettat d taqbaylit. Tixer, awi-d, neḥwaǧ dderya, ah. On a besoin d'enfants, ah. Aql-aɣ d imɣaren akk tura, acu d-yeggran tura? Aql-aken d 43, 44 ans, umi heddreɣ tura. Les jeunes de 25 ans, 26 ans, ulac, kfan. U yernu ur tezwiǧem ara. Acu wen-yeǧǧan akkagi? Lehdur. Wa yettagad lǧar-is, wa yettagad. Nekkini cfiɣ, uqbel ad zewǧeɣ, tuli-d teqcict s tkerrust, a sidi, tuli-d, a sidi, acu i d-iruḥen ar uqerruy-iw? Ad yi-d-walin i taddart, ad yi-d-iwali gma, ad yi-d-iwali mmi-s ɛemmi, ad yi-d-iwali umeddakel-iw, dɣa nniɣ-as, ers, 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 c'est bon. Dayen, ikfa lfil. C'est ce qui se passe actuellement pour nous. Ttwaliɣ-ten, ttwaliɣ-ten. Di Tigzirt, deg Uẓeffun, di Bgayet, ma d aɛrab ad d-awin taqcict d taqbaylit, jamais ad hedren fell-as. Akken ad sen-d-ihder s taɛrabt, c'est bon. Ah, d aǧadarmi, ah, d apulis, ah, c'est un officier, ah, c'est un commandant, ah, d aɛsekriw, ad d-inin Rebbi n yemma-twen. Mecki d aqbayli Ḥmed Aberkan, Akken ad t-walin deg Uẓeffun s teqcict. Mmi-s n leḥram, Ḥmed Aberkan-in. Muqel a ddin n Ṛebbi, akka tin i d-yewwi. Wwiɣ-tt-id ad tt-aɣeɣ, a ddin n Ṛebbi. Axi nekk d aqbayli, nettat d taqbaylit. Kkset akk fell-awen les idées-agi, kkset a ddin n Ṛebbi. Ili-ken d lɛibad, am yeḥmal n waygar-awen. Kul wway gar-aneɣ d ayen, a ddin n Ṛebbi, ma Allah, ma ḍelmen wid ittekksen aqerru n sserdin daxel n tebwaṭ. Akka i s-nnan isellal. Nnan-as isellal, acuɣer i ttekksen aqerru-nni n sserdin daxel n tebwaṭ, nnan-as maca ad isew zzit. Zzit-nni n tebwaṭ maca ad tt-isew. Ça va revenir plus cher. Ad ixṣer din din. Mais non, mačči akka i Leqbayel. Alamma yekkes-awen abɛaḍ aqerru, neɣ amek? Dayen, drus i welxem n Waɛraben. Drus i wen-nɣan. A ddin n Ṛebbi-nwen iḍelli kan. 2001 kan. Ah? Marikan yemmut yiwen. Yiwen i yemmuten tekker annect-ilat. Kuni 129 morts. Yella wacu yeḍran? Rien du tout. Nɣan-aɣ Lwennas. D acu nexdem akkagi? Ad nettru i tɣemmart, kul yiwen yeṭṭef tamɣart, a Lwennas, ḥemmleɣ, tuɣalem akk d iḥbiben-is, a Lwennas, teǧǧiḍ-aɣ, a Lwennas, iḍelli tregmem-t, a Lwennas, a Lwennas. C'est quoi ça? Ilaq ad nbeddel neɣ ala? Nettḥiri melmi ara yemmet wabɛaḍ, nettḥiri melmi ara yessexṣer wabɛaḍ. Deg uqerruy-nneɣ nekni, deg mi ara d-nekker ṣṣbeḥ, ad nawi aqerruy-nneɣ, Ḥmed Aberkan yessexṣer. Ḥmed Aberkan yessexṣer, Ḥmed Aberkan yessexṣer, Ḥmed Aberkan yessexṣer. Ay a ddin n Ṛebbi, les réseaux sociaux, télévision, taddart kamel heddren, leqhawi, d win ay d asujet. Ḥmed Aberkan yebna la Kabylie. Ulac wa d-irépondi. Personne, ulac akk. Acu yexdem? Ah, maɛlic. Ah ouais. Akka s-nexdem i weɣyul, justement. Newweḍ ma ḥid-nader, ad d-nini ḥacakum. Ma d-adreɣ aɛrab, ad d-iniɣ ḥacakum. Quand je parle d'un arabe, je dis ḥacakum. Parce que ibecc-iken, ibecc-iyi, iḍerg-iken, iḍerg-iyi. Aɛrab, oui, ad d-tiniḍ ḥacakum. Yečča-yi, izenz-iyi. Ar melmi ay atmaten? Ilaq ad nemɛawan ciṭuḥ. Ahder, ahder, ikreh, wihin, wihin, attan d lgirra. Aksel Belɛebbasi, d acu d aqbayli? C'est un entraîneur, c'est tout, d aya. De l'équipe kabyle. Lukan, bla Rebbi, a lukan irfed drapeau n Palestine, ma yella wacu ara d-yini. Mi s-nniɣ i yiwen, vive les juifs, ad yettru. Mi s-nniɣ vive Palestine, ad yefreḥ. Wagi d Leqbayel. Iḥerq ddin n Rebbi, nekk tecfiḍ-d asmi llan les Palestiniens neɣ ur tecfiḍ ara? Nekk dadda-k Ḥmed yecfa-d asmi llan les Palestiniens, ama di lycée, ama les écoles primaires, ama di les collèges. Cfiɣ-d asmi llan les Palestiniens. A xedmen tir i tlawin-nwen. A xedmen tir i teḥdayin-nwen. Les filles lycéennes kkren-asent. Des Palestiniens, deg Iɛeẓẓugen, ruḥ ad testeqsiḍ. Wagi meḥsub deg Iɛeẓẓugen kan, wamma Larebɛa, Micli, a sidi, ayen xedmen les Palestiniens, d ayen ur tettamnem ara. U yerna ttaken-asen nationalité. Ttaken-asen nationalité, u ttceggiɛen-ten sur Alger, ttaken-asen même les licences taxi. Alors que la licence taxi neɣ la licence n lqahwa, ilaq ad tiliḍ d amjahed. Un Palestinien ad d-yaweḍ, llan wid i Lusanday, Lafarge, fkan-as licence de café. Ssneɣ des Palestiniens fkan-asen licence taxi. Ils étaient professeurs, ḍewren s taxi. Din i llan iṣurdiyen. Aberr ma kunwi d Iqbayliyen. Ur teɛyam tettawim-asen lmakla s axxam, à les écoles primaires, s logement, s kullec. Kečč axxam n wejḍar. Cfiɣ nekkini llan lɛibad di taddart, deg uxxam n wejḍar i zedɣen. Netta yezdeɣ un appartement, un F3. Yebna s lparpin, bien sûr, mais quand même, luxe, l'école primaire, aman baṭel, trisiti baṭel, a s-yettawi lmakla i ccix. Palestinien. D apalestini. Llan wid yefkan yes-nsen. Deg Iɛeẓẓugen, llan wid yefkan yes-nsen i les Palestiniens, uɣen-asen ixxamen. Tebɣam ad hen-id-nadder, ad hen-id-nadder. Je parle uniquement d'Azazga. Wama lukan ad ruḥeɣ di ddayra nniḍen, d lxerṭi. Lukan ad ruḥeɣ diɣ ar warraw-nsen, ass-agi, ad ten-ṭṭfen akk les postes clés di le gouvernement, c'est des Palestiniens. Je préfère de toute façon un Syrien qui ne se reconnaît pas arabe jusqu'à présent qu'un Palestinien. La race pourrie. Tesɛiḍ ccix lǧameɛ, apalestini, aǧadarmi, apulis, aɛrab. Wigi, c'est une fabrique de l'État algérien pour la Kabylie. I la Kabylie umi ten-id-tceggeɛ. Trumpin, Smila Boumediene, iɣleḍ deg yiwet lḥaǧa asmi d-iceyyeɛ les Égyptiens. Xaṭer netta iruḥ, asmi xedmen la coopération, iruḥ ittceggiɛ les diplomates si Maṣer, anwa ara yeddun ad yesɣer. Amek i xeddmen mi walan yiwen yesɛa une belle femme, a s-inin ruḥ tqerri, xas d ameksa, t-id-awin ad yesɣer. Ttawin-aɣ-d les diplômes, kullec, sɛan kullec. Lezzayer txeddem-asen akk ttawil. Mbeɛd, deg les Égyptiens-nni, llan ugad ur nebɣi ara ad ilin d aɛraben. Ad s-tiniḍ nta aɛrab, ad k-inin non, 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 ad k-inin Meṣri, Meṣri. Jamais ad k-inin. Mbeɛd Boumediene iwala ur tečči ara, aṭas i d-iskecmen Meṣri, Meṣri. Aṭas i d-iskecmen même les Kurdes. Après, amek yexdem? Iruḥ iḍeqqer-iten, yekkes-iten. Yeǧǧa les Palestiniens, yeǧǧa quelques Syriens, yefka-yasen nationalité. D widak tura i d problème Alger. Widak i yeṭṭfen Alger. Yerna ṭṭfen akk des postes parce que ɛerben, ssnen taɛrabt, Leqbayel francisés, Iɛerbuben-agi tesɛa Lezzayer ur ɣrin ara, am Amir DZ agi niveau quatrième AM, rran-tt di lehdur, neɣ rran-tt di tẓallit, Allahu Akbar, a Rebbi efk-aɣ-id ǧahennama, lǧennet. Les Palestiniens profitin tura, tura d nutni i yeṭṭfen Alger. Mazal ad twalim un président, iɛedda Umerruki, mazal ad twalim un président tura palestinien, ur ttɛeṭṭilem ara. Ma tetbeɛem l'Algérie, ad twalim anda ad ken-tessufeɣ lḥirak-agi. Ad d-ɛewsuwat. Wagi, un autre sujet nniḍen daɣen takit, ur ntettu ara les indicateurs, ḥerm yemma deg yemma-twen. Alamma akkenni d ass n lɛid fell-awen. Alamma akken d ass n lɛid fell-awen. La liste est bonne. Mazal ad nettkemmil. Mais am akken d ass n lɛid fell-awen. Yerna ayen txedmeḍ, ayen txedmeḍ, ama ɣer uǧadarmi, ama ɣer ccix lǧameɛ, ama ɣer lmir, ama ɣer ccaf ddayra, ama ɣer lwali, ḥerm yemma deg yemma-k ar tettwafḍeḥ. Ma neǧǧa-k. Xaṭer les indicateurs-agi diɣen, ay atmaten, c'est un poison nniḍen. C'est un autre poison di la Kabylie. Ur ẓriɣ ma d ur sɛin ara idammen wigi, ur ẓriɣ ma d ibaṭaren, ur ẓriɣ ma d iḥraymiyen, ur ẓriɣ ma d tzuliɣt i d-ffɣen, et pourtant, ad txeẓreḍ, llan wid i ssneɣ nekkini asmi ttceggɛen akk les listes. Ssneɣ-ten un peu partout, twehhimeɣ parce que arraw-nsen mačči akken i gan. La race pourrie tameqqrant i awen-d-iniɣ, c'est ma génération. La plupart des indicateurs, c'est ma génération. Bla Rebbi deg yemma-twen, ama d ṭṭbib, ama d ajenyur, ama d ddin yemma d yemma kan, ayen telliḍ, ad tettwafḍeḥ. Ma tuqeɛ-ik lmeɛna, ni dderya-k, ni yessi-k. Parce que d aḥraymi keččini. Kečč i yefkan abrid, kečč i yefkan afus. Ass-agi, yessi-k ur tezwiǧ ara, aql-ak gynécologue. Ad hedṛeɣ kan ɣef yiwen. Tu es un gynécologue. Deux filles qui ne sont pas mariées. Ton fils, il n'est pas marié. 43 ans, 38 ans, 32 ans. Ay yeẓẓar. Ayɣer? D acekkam iǧadarmiyen, d aqezzab ipulisen, d aqezzab n ddewla. Jamais txeẓreḍ-d aqbayli, txeẓreḍ kan uṣurdi. Mani yekcem ar ɣur-k, ma yewwin tameṭṭut-is, gynécologue, mačči d tameṭṭut i tettxezzireḍ. Txezzireḍ 100 000-nni neɣ 150 000-nni kan ad d-ikecmen, c'est tout. Eh ben, ass-agi, tu vas payer. Ad txellṣeḍ. La Kabylie, ay atmaten, ḥadret iman-nwen. Tesɛa ddeɛwessu. Awal nniɣ-t-id, wa s-d-ɛiwdeɣ. Xeẓẓer Ṣeddam Ḥusin i ɣ-d-iceggeɛ les baɛtistes. Xeẓẓret Lqeddafi. Yiwen wawal i d-yenna. Wac hada Amaziɣ azekka-nni yewwi-tt-id daxel uxemmuǧ. Xeẓẓret Ḥmed Uyeḥya, xeẓẓret Ɛmara Ben Yunes, xeẓẓer kra n win ixedmen lmal i teqbaylit, Tewfiq, qas-d imerbaḥ, kksen-t. Kra n win ixedmen lmal i teqbaylit ad ixelleṣ. Axelleṣ n afuɛad deg ura meqjun am lfusi. Ḥaca dadda-k Ḥmed ara d-igren. Kra n win ixedmen, aha nferḥ-as. Ruḥ tucit-tt, impossible. Ruḥ tucit-tt, ur zmirem ara. Parce qu'il fait que du bien pour la Kabylie. Sauf tura ma tceggɛem-as-d les KDS-nni-nwen, les kabičun iṭeḥḥan, c'est normal. Mais de toute façon, ula nekkni nesɛa Rebbi, ur nesɛi ara Allah, nesɛa Rebbi. Nesɛa Rebbi yerna akkat, ay ckit. Nḥemmel-it akk, u iḥemmel-aɣ. Tanemmirt a ḥuddu ḥunu fell-awen. Sincèrement, juste aṭas i d-issawalen ɣef les lives, ayɣer akka, ayɣer akka. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, i qqaren, ma ulac acu ara d-tiniḍ, yif-it susem. Ma ulac acu ara d-tiniḍ, yif-it susem. Qqaren-ak tasusmi diɣ telha. Awal d iṣurdiyen. C'est-à-dire, ur ẓriɣ ara isem-is lfeṭṭa s teqbaylit, aḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Lfeṭṭa-agi, normalement s taɛrabt. Awal d lfeṭṭa, tasusmi d ddheb. Mi lfeṭṭa-agi, ad d-iniɣ Rebbi ilaq ad t-nekkes. Afet-aɣ-id isem-is, lfeṭṭa-agi, lfeṭṭatu-agi, neɣ lfeṭṭa normalement s teqbaylit, ur ẓriɣ ara. Donc, si la parole est d'argent, le silence est d'or. Donc, nessusem ciṭuḥ, nettwali en même temps. En plus, aṭas i yettawin les vidéos-inu, gezzmen-tent, ttmesxiren, aṭas i yestufan, je ne sais pas pourquoi. Ula nekkini ilaq ad teẓrem belli sɛiɣ imawlan, sɛiɣ yessetma, sɛiɣ yessetma, c'est des grands-mères, des grandes-mères, deux fois ou trois fois. Sɛiɣ ayetma, c'est des grands-pères. Tfehmem? Nekk sɛiɣ arraw-iw diɣen, sɛiɣ yessi, sɛiɣ arraw-iw, ilaq ad nexdem ciṭuḥ, ad nexdem cwiya leqder quand même i lɛibad ara wen-d-yettmeslayen, parce que tamencart neɣ taqabact teshel maḍi. C'est facile. Détruire, c'est facile. Nefka-d lweqt-iw, fkiɣ-d lweqt-iw aṭas i teqbaylit, ayen umi ssneɣ, ayen umi zemreɣ. C'est vrai, à ma manière, à ma façon de dire des choses. J'essaye, essayer, mais bac ad tessiwḍem ad tergmem Ɛmiruc. Iḍelli yelha, ass-agi ixdem drapeau i les juifs. Ad tergmem wagi, ǧeɛleɣ i lebsala tagi, tagi, lebsala tagi. Alors que ayen i k-ixdem waɛrab, ayen i k-ixdem drapeau algérien, ur k-t-ixdim ara ujuif. Ajuif iseḥfeḍ-ak ad tḍehreḍ lḥaǧa lɛali, mačči d inselmen i k-iseḥfḍen. Ajuif iseḥfeḍ-ak tuttla, ma k-tettel akken i yemma-k, ma d la bibi ad k-tettel yemma-k. C'est les juifs qui nous ont appris ça. Les juifs ur ɣ-ugiren ara akal. Les juifs ur ɣ-kkisen ara tameslayt-nneɣ. Xas ɛeddan ar ɣur-neɣ, mais rien. Mais wigi, ay atmaten, wigi ur d-usin ara xedmen ayen yelhan wigi. Wigi usin-d ar tlawin-nneɣ, usan-d ar tmeslayt-nneɣ, usan-d ar wakal-nneɣ. D'ailleurs, d ay leḥwayeǧ-nsen, Leqran-nsen ihedder ala ɣef tlawin, ihedder ala ɣef wakal, ihedder ala ɣef tmeslayt. اللغة العربية، لغة الله، البنات، البنات، الزكية، زانية، جهنم، الجنة، 58 teḥdayin ticebḥanin. Ḥna ɛeddan Rebbi lislam-ik akkin-as. Allez, fisaɛ. Fisaɛ, ddin n baba-k. Ay Leqbayel, ilaq ad takem ciṭuḥ. Il faut détester les Arabes. Il faut détester les Arabes, il faut détester même l'islam. Actuellement, l'islam, c'est pas une religion. Tura akkagi. D lekdeb, c'est pas une religion. C'est un massacre i xedmen ɣef imawlan-nneɣ bac llan d inselmen, yiwen lejdud-iw d inselmen. Ad iẓẓan lejdud-ik d inselmen. C'est trois choses. Ad awin tameṭṭut-ik, ad trekkonvertiḍ ɣer lislam, neɣ ad temmteḍ. Tlata leḥwayeǧ-agi. La plupart choisin, ah, wah, amek ad tawiḍ tameṭṭut-iw? Ah, wah, ad mmteɣ. Ah, maɛlic, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Shahadu an la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Dɣa dayen. Ha-tt-a ihi, ma tebɣam ad teẓrem lislam. Jamais imawlan-nneɣ qeblen annect-agi. Même la mairie-wat, ur ttneḥcamen, ur ttsetḥin. Ma sɛuɣ mmi, ad afeɣ la liste 99 noms de Dieu. Ṛebbi yesɛa 99 n yismawen. Ḥaca ar wigi tt-ẓriɣ. Ulac-itt ar les Américains yewwḍen ar igenni, ulac-itt ar Iṛumyen i ɣ-d-ifkan un savoir énorme, ulac-itt ar les Allemands i ɣ-d-ifkan des copies conformes, ulac-itt ar les Japonais i ɣ-d-ifkan des formes, ulac-itt ar les Chinois. Ahna ad wwḍen anda akken ur nezmir ara ad naweḍ, de toute façon, toute la vie. Wigad tettabaɛem, et pourtant vous êtes un peuple intelligent, a ddin n Ṛebb. Je sais que la faute les intellectuels-nneɣ. Les intellectuels-nneɣ ssnen wimi teqqarem kunwi tafexxur, zzux. Yewwi-d lbak kan, dɣa yekmaṣ ad ixeddem akka. Inɛel ddin n Ṛebbi lbak-ik. Quatrième AM, iɛdel akk akked lɣaci. Lɣaci imir tteddun d quatrième AM. Amir DZ quatrième AM, Ccix Lǧameɛ quatrième AM, Ziṭuṭ quatrième AM, iǧadarmiyen quatrième AM, ipulisen quatrième AM, chef dayra yuli s lgrad, yuli s la fonction, yekcem agent d'administration, yuɣal adjoint administratif, yuɣal assistant administratif, yuɣal chef dayra. S quatrième AM. Je vous jure, s quatrième AM. Wellah s quatrième AM. Yerna ur d-fkeɣ un exemple, ruḥet ar Imzizun. Illa di la dayra ixeddem agent d'administration, la dayra Iɛeẓẓugen. Ur ttadreɣ ara isem-is axir. Yuɣal adjoint administratif, yuɣal assistant, yuɣal ceggɛen-t chef dayra i tmura-ina Iɛerbuben, yuɣal yeffeɣ-d la retraite, yuɣal-d s axxam. Quatrième AM. Safi kksen lqima i l'intellectuel, d netta i yekksen lqima i yiman-is. Ma tafeḍ deg Iɛeẓẓugen ṭṭebbat, leɛben diminu weḥd-sen, ttḥizin ɣef lɣaci. Ayɣer ara tḥizeḍ iman-ik ɣef lɣaci? Xas d ṭṭbib, nekk ssneɣ par exemple Cirifi, c'est un grand monsieur, c'est un enseignant à l'université, lweqt-nni, les années 82, 83, 84, bac ad tesɣer di l'université. Ssneɣ yiwen n Ccerfa, Behlul, kif kif, c'est un journaliste, s les bottes i ileḥḥu i la ville. Xaṭer lweqt-nni nekkni wid yeɣran meḥsub nettwali-ten, ur ẓriɣ d acu-ten. Ayɣer ah? Ayen akk ad txeddmem akkagi? D acu trebḥem après? Trebḥem, tewwim-d, tefkam imekwan i ilaq ad tesɛum kenwi, tefkam-ten i ccix lǧameɛ, ccah deg-wen tura, ad tesfeḥḍ akabini en tant que médecin. Ad kecmen ar ɣur-k sin, deux personnes par jour, ccix lǧameɛ ad yefteḥ akabini n rruqya, 40, 50 personnes, tettafeḍ ara abrid. Quatrième AM, ar win yesɛan un bac plus 7 neɣ plus 8, neɣ 9, neɣ 10 maḍi, parce que yezmer ḥala ad d-yewwi l'année. C'est malheureux anda tessawḍem a Leqbayel. Ad tettakem lqima akk winat iṭebṭuben-agi, apulis ad s-sqizbeɣ. Atna d lekwaɣeḍ, dir ma fik. Axdem lqanun. Dir ma fik. C'est tout. Ur sɛiɣ ara l'assurance, dir ma fik. Ad tilim akk akka. Xemmem dadda-k Ḥmed. Ddem la manivelle, felq Rebbi deg yemma-s, acu tettawi ur n lḥebs. Normal. Ad txedmem akk akkagi, dayen ad yekkes fell-aneɣ lḥif. Kuni la pote ɛeddin, la police Iɛeẓẓugen, bla Rebbi ma llan wid ur nesɛi ara CM2. Ad sen-sqizziben akk yerna d wid yeɣran akk ad sen-sqizziben. Les commerçants, axawi, arfed, ayen, acu ssiɛqa-agi? Aya, wagi, je parle d'Azazga. Akka i txeddmem. Parce que ula d kunwi ṭṭfen tiḥuna, c'est une catastrophe. Txeddmem ṛṛay-nwen akken tebɣam. Txedmeḍ ṛṛay, xdem-it yerna tête haute. Mais c'est wara police n quatrième AM ad yali fell-i nekkini. Ad tissinem akk les prérogatives-nsen d acu-tent. Yelha, ad teɣrem. Bon, je suis gendarme, d'accord. Acu les prérogatives-inek keččini ajadarmi? Ad wteɣ ar Google, prérogatives d'un gendarme. Yesɛa le droit, ma yili en tenue, ma yili barrage, ma yili taf, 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 taf. Ma ulac, il n'a aucun droit ad iḥbes, ad ihḍer yid-i. Il n'a aucun droit. Kun ad t-naf i lqahwa, ad s-xellṣen lqahwa. D acu ad k-ixdem? Apulis kif kif. Yella lqanun. Llant les prérogatives, xeẓẓer d acu i ixeddem upulis-agi. Melmi i yezmer ad k-yawi ɣer lḥebs? Melmi i yezmer ad k-id-yergem? Melmi i yezmer? Ala, mi yekkes la tenue, d aceɛbi, am kečč, felleq ddin a Ṛebbi n baba-s. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmel-iken aṭas. Vive la Kabylie indépendante. Vive Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.